Saluton kai bonvenon al nia nova episodio. Hodiaŭ estas malfacila tago por mi, kai do mi ne havas multon por diri. Do kelkfoje vivo malfacilas, kai mi gioias havi la okazon mediti kun vi, kai lasi la mondon ekstere. Dum calcae minutoi. Do dankon por esti con mi, restu con mi, cae cun meditu, cun ni. Saluton, cae bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodio, mi volas legi, cae mediti cun vi, sur el tiro, ciu venas, el gazet articolo, el la revuo la esperantisto, en la iaro 1891, mi legos el pagio 126. Nia organo estas la trunco de nia afero. Tie longe che la trunco vivas, ni devas timi nenian vintron, se gi ec graziigos la brancioin cae la folioin, cae con la plei bonai esperoi, ni povas attendi la printempon. Sed, se la trunco cessos vivi, ciui esperoi estas perditai. Tial, ni, per ciui fortoi turnas la attenton de niai amicoi sur nian gazeton. Se ni volas sisteme conduci nian aferon, ni devas antau cio tute certigi cae sendangerigi la existadon de nia gazeto. De nian passion blu, antau o la plei grava, estas farita. Carai ciui, estas unu el la plei rimarkindai vintroi en Amsterdamo, ci foie, dum multa iaroi, cae nine povas giui tranquille la negion pro la pandemio. Do mi multe pensis hodiaŭ pri la vintro extere, cae la vintro ene de niai coroi, almeno de mia coro, quel foie. Hodiaŭ estas vintra tago por mi, cae do mi sercis vorton de Zamenhof pri la vintro. Cai mi trovis contentigan el tiron facte. Do compreneble post la vintro al venos printempo, sed dum la vintro oni devas singarde prisorgi la plei grava in aferoin por trapassi la vintron, cai ne timi glaciigon en la exterae partoi. Do, minestias cio estas nun mia plei grava pascio farenda por pluvivi la vintron, sed certe gin mi sercios en la venontae tagoi. Dankon pro via attento, gis morgau, cae ciel ciam, antauen sen fine.